бохуш. Яло йоӀ муха хир ю, вай лартӀехь ерг диканиг юьтуш ца хилча? Вайн ма-хаъара тахана, Ӏеса йоӀарий хуьлу, шаьш ойхьаза болуш берш хуьлу. Вайн тӀаккха декхар дара вай уьш нисбар, цаьрга диканиг алар. Хьан йишига ала олу цара бохуш хуьлу тӀаккха цхьаверг. Хьан йишига ала, цуьнга ала. ХӀай сан лераме бусулба йиша, хьо а бусулба ю, со а бусулба ву. Вайшинна там болуш дац хӀара санниг лело аьлла, кхета хьажа. Ахь хьехар дича а кхеташ яцахь, хьо баккъалла а иза нисъяла лууш валахь, АллахӀе доӀа де, тахӀажжудехь ламаз деш ахь, доӀа де цунна и нисъяларе, доьхуш АллахӀе. Бахьанаш лело деза вай, лераме вежарий. Вай лардала деза оцу фитнах, и боьха некъ бу иза, зинан тӀе боьдуш болу некъ бу и, йоӀашца ойхьаза къамелаш дар. Сий дан деза вай церан, уьш нисбан беза вай. И нис ца бахь а, нийсанаш гал ца баха хьовса деза вай мелла а. До Россияхула массо а меттехула зинаш дой хьа а вогӀий, суна цӀена зуда еза олий охьахуу цхьаверг. ЦӀена зуда муха еза хьуна, хьо цӀена а воцуш? Диканиг муха еза хьуна, хьо дика ца хилча? Хьайна диканиг езахь, хьо дика хилахь, сан бусулба ваша. Хьайна цӀена зуда езий, хьо цӀена хилахь. Оцу фитна чуьра хьаладовла деза вай, лераме вежарий. Иза дуьйцуш санна хӀума дац, иза боьха хиндолу доккха фитна ду иза. И хӀума вай, и ойхьаза къамелаш, иза бусулба йижаршца, и ойхьаза къамелаш дина ца Ӏаш, иза запись еш, юха и вовшийн дӀакхоьхьуьйтуш, иза йижарийн сий охьадоккху вай. И даржадо вай и фитна. Вай Нохчийчохь доцург массо а бусулба метташкахь, бусулба къаьмнаш долу метташкахь даьржина доккха фитна ду иза. Боьха дерг ду даьржина. Оцу хӀуманах лардала вайна ца хаахь, кхана Ӏуьйре вай жоп дала дезар ду шуна, лераме вежарий. Аса оцу лекха хин волу АллахӀе доьху сайна, шуна гечдар. Со а, шу а нийса хила болу нийса новкъа тӀехь нисдойла АллахӀ Дала. ХӀокху хезачух вайн массарна пайда хиларе сатуьйсу ас, уггар хьалха сайн дегӀе деш, тӀаккха шуьга весет до ас. Кхерийла шу ас АллахӀ Делах. Шаьш бусулба долуш бен дан лела ма лойла шу. والحمد لله رب العالمين. ХӀай дика дан луург, тӀеверза диканна. ХӀай вон дан луург, вухавала вочух. Къудсий хьадисехь деана: «ХӀай Адам кӀант, хьан къинош стигалара мархашка хьалакхаьччи а, цул тӀаьхьа соьга ахь гечдар дехча, хьуна гечдийр ду ас. Хьан къинош мел дукха делахь а, суна бен дац. ХӀай Адам кӀант, хьо суна тӀевеача, латта дуза гатдина къинош дохьуш, цул тӀаьхьа соьца цхьанний хӀуманца накъост ца веш хьо суна дуьхьал веача, и латта дуза гатдина хьан къиношна сайгара гечдар хуьлуьйтур ду ас хьуна». Сан бусулба ваша, хӀара хьехам баржор тӀехь сутара хила, дика хӀума нахана довзийтинарг и динарг санна ву хьуна.